Behind the scenes, big boy 9. I'm your filmer. Cute. Eat your food, mi boss. Eat your food, mi boss. All right. A beer mi a talk about, beer. Look. This a fake either. Jota. Wow, wow, wow. Better. Because they found, you know, what time the girl come? What time him come over there? And then night the girl went one sleep, right? But when you see a come late, this thing there, you know what I mean? The most important is come check you up and you say, "Boy, you feel sick." You know what I mean? That means you can't move. Okay, I mean, I'm so fast, I come on. And then when they come back, they like, come on, you see, because you have to. Him have to do something like that. And him brother. See, when you go sleep over here, no, no, no. Do a bag of things before you come out to sleep. Before you sleep. After talk. I sleep in a clothes. So you have to do the thing dem before. So you run away inna the day now. No, that kind of pass you. You run away. Oh, call. One day, one day, Papa. I one day. Oh, yeah, I got it. Africa. So right now you come back a yard now and ask something dem seh, and I tell someone, I seh, "Yo, so make daddy get locked up." Okay, did you come back and seh get locked up? When you come back and seh, "So make daddy get," mi run yard and now, yo, and you seh, "No, boy, you better move up and down, you know." And I'm seh, "Great, yeah, if you get up in the man, mi have no poop now, you know." And then I come back and tell seh, "Yeah, poop now." You know what I mean? Poop up, mi send police come shot daddy come dead. No, come back. We don't know seh him dead, boy. No. Remember, tell police seh shot him. No make him talk, shot him. No, but you know, before daddy dead. Daddy get locked, I make it come out before daddy dead. Yeah, yeah, like get shot. And where you get shot, 'cause we send Yeah, where you seh daddy get? Yeah, that sound good. Yeah, where you seh daddy get shot or him dead? Where you seh daddy get? That sound good. The man look, open him mouth and police come and get shot. I remember seh mi seh like that. Yeah, but officer, no make him talk. Shoot! Yeah, man, go talk to him. You do it. All right, do that part there. Alright. Mi know another scene, I don't. Ready to film the scene here now. Hang on. Ready to film the scene now. Run and pose a look scene. Pose a catch him. Huh? Skipper! Yo, Skipper! Get the 50,000 now! You ready to change? Brother, we ready, you know. Oh, yeah, man. The voice until the sound good. And Popeye want to eat our food, you know. When your Popeye? Get the car and go. Action. Daddy get shot and get locked up. Just come and gone. You no get no shot? No. Not even lock up? No, just come and gone. Wait. Pon the road when you gone, you must pon the road and come and run away. Police force are worthless. Worthless. Man, get rid of him. You know, talk about it, not true. You know, here. Ah, yes. Daddy, you don't understand what I want. Daddy evil, he wicked. And I no care fi yuh, fi how yuh brown and yuh mother black. I'm daddy. Mi a talk about. But a boy, this is a boy, a informer youth. Where they a tell him seh? Where they a tell him seh? Cook. A lie, Daddy. What dem seh? Tell mi seh I get shot and something, Daddy. Dat him a tell mi. What kind of shot? Dat yuh tell mi seh. No, Daddy, dat deh shot deh. Tell mi bout him run here, Daddy. Shot hand. So yuh set mi up fi mi get shot and yuh think seh mi dead? Yuh think seh mi dead? No. No, Daddy. Yuh think seh mi dead? The police, the police. What fi do? Yo, find the police, man. Yeah, yeah, yeah. This Jackie, yeah, yeah. And I run. Yeah, yeah. Come back as a girl. Come back. Daddy, yo, Daddy, the police, Daddy. Wait, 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 I run. Yo, run now, come on. Movie voice. I hear it. No chatting, man. No chatting. Daddy, mi a tell him fi learn. Look, boy, I want inform or something, yuh know. Yuh know seh yuh call police. Daddy, police, police. No, wait, man, now yuh fi run. Police, the police a come. Yeah, some of them shot go so. Yeah, ready again. When yuh run, gotta count the alarm. So mi have to go run do something. I'm gonna laugh and talk. Yuh see, yuh see, I'm here now. Come back again. Run, go gully. Daddy, mi a tell yuh fi learn. Yuh see, yuh a nuh fi mi pickney, yuh know. Yuh informer, dat nuh inna mi blood, yuh know. Dat nuh inna our blood, bredda. To mi respect yuh, Daddy. So yuh respect what? Mi tell yuh something. Come, come, Daddy. Yuh see, Daddy, a fool. Yeah. That's why mi tell yuh, yuh a jacket. Yuh a jacket, so ugly. Mi favour Daddy, mi nose long like Daddy one. Your nose mean. Like yuh always sleep out here, man. Go on, go on. Yuh hear dat mi a tell yuh, yeah? Mi nuh like yuh, big boy. Mi a seh, man, come there, man, left mi yard. Mommy. Yuh nah grab him. Thank yuh, man. Mommy. Yuh nuh want good big bredda, man. Hold him and grab him. No, I don't grab him. Him a go like him with Daddy boy. Remember seh this now? Yuh rate Daddy over mi, time with Daddy. Wash all him shoes and him socks. Yeah, man, grab him, man. And yuh see, I see now half a dumpling and piece of meat. Yeah, eat dat, Chucky. Dat mi a tell yuh, eat dat. Are yuh the most work inna yard? Are yuh bigger bredda, yuh gotta eat dat. Hold on, hold on, hold on. If yuh make him grab him, man, hold on, bredda. Make him grab him. Put him back on your arm, Papa. Put him back on your arm. Hold him so, yeah. Yeah, hold on, hold on, hold on, Papa. Hold up the corner so mi can see him, man. Hold him, hold up your head, man. Hold up your forehead, boy. Hold up your forehead. Wait, hold him. Yo, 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 kill me, you see the face. Yeah, hold him, yeah. See? Ready, ready. Run, boy. Grandpa. Yo, yuh can't laugh and talk like thing, bredda. Yeah, shoot that. Yeah, man. It's a Smiley ready to film. Mi can't go inna it, yuh know, 'cause yuh nuh done know the thing set. Man, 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 seh him was like, one year take care. Blood clot in my mind. And I said, my people, No. Ready? Eh? Marcus, go and go get jackpot. Jump over. Officer, yuh frighten I, yuh know. Ready? Officer! Are you? Yuh frighten mi. Yuh frighten yuh? Don't worry about that. Mi think yuh kill mi father. No, that's how we do it. But him just draw one AK-47. Gun? Big, big gun? Well, mi nuh know if it big. One big long gun? Di one weh mi see dem have. Alright, calm down. Is he over there? Mi run gone because mi trick him, tell him seh police a come. Mi didn't know seh a come. Mi didn't know mi keep mi mouth shut. And mi know, so yuh can't do that. Yuh have to fire one shot. Officer, mi seh him have a big gun, him chuck mi wid it. How long him gone now? How long him gone now? Mi see mi can't even. About 2 minutes, him run go down di road and catch him. Mi catch him. But hear mi a seh, officer, mi tell yuh seh shoot him. No, not so it work. Not so it work. How it work? Because if yuh do that again, yuh know, mi can arrest yuh, yuh know, and send yuh go down a dem pickney place. Yuh have pickney, yuh have pickney prison too, yuh know. Yuh never know that? But remember the police, yuh can't take, no, police shoot innocent people and him a bad man. Step away from me. Yeah. Alright, go on. Go on, eh? Go on, go on. So run off. Remember the police shoot innocent people. Eh, step away from me. Bad man. Step away from me. I'm gonna go down there for. Hey, key off the road. Key off the road. Mi off the road. Yeah, off the road. Alright.